Inali nthawi ya m'ma4 madzulo pomwe mtsikana wina otchedwa Kajal wa zaka 27 anafika ku nyumba kwake kuchokera ku nsika, koma atafika pa khomo nkuliza belu kunali zii. Analizanso kachikena still chete. Kenako ataona kuti kuli zii anakankha chitseko chomwe anapeza kuti ndichotsekula, ndipo anayitana mayi yake. Kuli zii kuyitana brother wake still chete. Anapita ku rumu ina, anaona zodabwisa zedi. Anapeza brother wake Rahu atafa potenopo, magazi ponseponse. Kajal anali okhumudwa kwa basi, ndipo changu anapita ku rumu kwa mayi yake, komwe anali obalalika zedi kuonanso mayi yakenso atafa magazi osamba. Zochita kuoneka kuti pali munthu yemwe wawagogoda ndi chinthu cholimba kwambiri mmutu. Anagwidwa ndi mantha ochuluka Kajal. Mosachedwa Kajal anakayima pa khomo nkukuwa, ndipo mothamangira nthawi maneba anabwera pamalopo. Anthu anadzaza ndi mafunso kuti angakhale ndani wapha anthu moopsa chonchi. Mantha anatsala m'mitima mwa anthu pamalopo. Izitu zinachitika ku mzinda wina wa Yamunanagar ku India. Kajal anakwanitsa kuyimbira apolisi nkuwauza kuti mayi yanga ndi bambo anga aphedwa kuno, ndipo apolisi anafika kumaloko. Apolisi anapeza zinthu mbwe m'nyumbamo, magazi pena paliponse. Amayi ndi mwana wake onse atafa. Apolisi pompo anayamba kupanga examine kuchokera ndi mmene m'nyumbamo munalili, ndipo anapeza kuti awiriwa afa imfa yochita kuphedwa ndi chinthu mwankhanza. Komanso anapeza chaja cha laptop chomwe anagwirisira ntchito pokhwimba pa khosi anthuwa. Anayang'ana kamera yomwe inali m'nyumbamo, ndipo anapeza kuti okuphawo anachita kuzimisa kamerayo ndi kusachotsa memory card imakhala mmene momo, pomwe okupha ena amayenera kuchotsa memory card pofuna kubisa maumboni azojambulidwa. Izizi zinasiya mafunso a polisi ochuluka zedi. Komabe poti Kajal ndiye mwe anapeza mayi yake ndi brother wake atamwalira, ndiye investigation inayambira pa iyeyo pomufunsa mafunso angapo. Lina mwafunso linali loti, iwe unali kuti nthawi imene imachitika zimene zizi? Iye anati anali kunsika, ndipo amayi yake anamulembera text pa WhatsApp yoti akamabwera agule juice muwiri. Apolisi anaonadi text kuti inali around cham'ma 3 masana. Iye ati anatulukirako around m'ma 4 masana, komwe amapeza zokhumudisazi juice muwiri ali m'manja. Izi zinaonekadi kuti Kajal sakukhuzidwapo, poti text message inalipodi ya nambala ya mayi yake around m'ma 3. Apa apolisi anapitiliza kafukufuku wawo, ndipo anayang'ana ma CCTV camera a public omwe anali around kumaloko, omwe anaona mnyamata wina akulowa ku nyumba kwa ngozi around kummawa kwa tsikuli, ndipo anaonekanso patadusa kanthawi akutuluka atanyamula zinthu. Pa nthawi ankalowa mnyamata amene yuyu nkuti Kajal anali mkati mommo, ndipo mnyamata uja atachoka, ndipo mwe naye Kajal kungodusa tima minutes naye anaonekanso akutulukanso nayenso mnyumbamo. Izi zinapasa mafunso ena kwa ofufuza kuti mnyamata amene yuyu anali ndani nanga anazipimbiranji ku nkhope, ndipo nchifukwa ninji Kajal sanalankhulepo za amene yuyu. Apolisi atafunsa Kajal za mnyamatayo, Kajal anaoneka obalalika ndi ooneka kuti pali chomwe akubisa. Apano zinayamba kulumikiza ndi kuti kamera ya nyumbayo inali yochita kuzimisidwa kummawa kwa tsikuli. Izizi zisanachitike, ndipo ndiye kuti inazimisidwa ndi munthu wa nyumba momwemo. Kajal pajankata anachoka m'mathupa khomopo nkubwerako m'ma 4, zomwe zimatanthauza kuti zochitikazi zinachitika between 2 to 3 pm. Apolisi anatengera matupi awo kufawo ku autopsy. Autopsy ndi njira yomwe maliro amawayeza kuti adziwe chifukwa kapena mmene munthuyo wafera, ndipo marizati anaonetsa kuti achina amalemuwa anafa kummawa kwa tsikuli, osati momwe Kajal ankanenera kuti iye anachoka m'mathu onsewo ali moyo. Apano kukayikira kogwirika kunayambano kulunjika kwa Kajal. Mosataya nthawi ndi maumboni ogwirikawa, apolisi anamanga Kajal. Kumeneko anamulanda foni yake nkuyamba kuyang'ana call log system ya iyeyo ndi mayi yake, zomwe zimaonesa kuti kuchokera mu nthawi yomwe anamwalira mayi yake kummawa, mafoni onse ya Kajal ndi mayi yake location inali imodzi, ndipo zinasonyeza kuti text ija yoti agule juice inachita kutumizidwa pa location yofanana around cham'ma 3, zomwe zimasonyeza kuti Kajal anachita kuzitumizira yekha
message kuti ukhale umboni ogwirika. Maumboni onsewa atagwirika apolisi sanachitire mwina koma kumangano Kajal. Apano analibe kothawira ndi maboza akewo. Atapanikizidwa ku polisiko zinapezeka kuti mnyamata uja ankatuluka nyumba uja anaziphimba ku nkhope uja anali cousin wake wa Kajal. Komano mafunso ochuluka analipoti nchifukwa chani Kajal anapha mayi yake omubereka, brother wake obadwana naye, kumachita kuti ngati anali ndi anthu okhala nawo ndiye ndiyowa. Anamulakwiranji nanga Kajal? Pomwe ndikupitilira ndi tsatane wa zambiri nkhani mwinatu nkutheka ena mukusamba mosalekeza mwezi mwaonanso, ena simukubereka kuyesa izi ndi izi likango BP sugar ndi zosausa zambiri zati mbwe mthupi masiku anozi. Kodi ndikuvutika kumene koko munayamba mwayesapo traditional herbal master wa kuikwendeni yemwe amathesa mavuto monga ndatchulawa ndi ena ambiri kulikonse komwe muli m'Malawi muno. Sazitukula yekha kuti ndimatha ine ndimachita izi, mutadzamutame ndinu mukazathandizidwa ndi mavuto muli nawo. Tangolankhulani naye pa 0988677080 kuti akuuzeni zina zambiri okha zomwe amatha. Tikabwerera ku nkhani ya Kajal, zonse kuti zizifika povuta chonchi, Kajal amene yuyu poyambapo iyeyonsotu sanangofikira pokupha mayi yake ndi brother wake, koma nayenso anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Ndipo atakula Kajal anapanga chiganizo chokhala lesbian ndi akazi ajawa amasangalasana okhaokha. Mayi yake nkusamadziwa koma mavalidwe ake nkukhala always ngati mnyamata achinyamata, ngati masheti ni matrauza monga mmene akuonekera muzithuzi ndi kukuonesanizi. Ulendo wina Kajal anamuza young brother wakeyu kuti amupezera mkazi wabwino kwambiri kuti amukwatire. Brother wake Rahu atamuona mkaziyu anamukonda even mayi yakenso, ndipo anakwatirana. Zonse nkukhala zabwino, moyo nkumapitilira. Koma gululu Rahu tsiku lina anamupezerera sister wakeyu ndi mkazi wakeyu kuchipinda akusangalasana atsikana okhaokha. Anali ozizimuka ndipo zinthu zinafika povuta mpaka banja linatha. Chikhulupiriro pa Kajal chinachepa ndipo mgwirizano nyumba unachepa ngakhale amakhalabe limodzi. Koma poti chitsiru china chilichonse chili mpakwawo, akanamutani Kajal ankakhala nayebe limodzi. After patadusa nthawi, Rahu anapezano nthiti yake payekha, anazipezera yekha ndipo analowa mbanja. Koma kungothaka nthawi pang'ono Kajal anapezekanso nkumasangalasana ndi mulamu wakeyo. Apa mipungwepungwe inachuluka, banja nkuthanso. Awiriwa anamuda kwambiri Kajal mayi yake, komanso Rahu anadana naye Kajal koopsa. Ndipo Kajal anasanduka chisokonezo mbanjali ndi khalidwe lake la lesbianili. Naye Kajal anadana ndi kumulesa zakezo, kumulesa zomwe iye wakonda. Ndipo ataona kuti akumutchingira njira ndi mayi yake ndi brother wake, anabwera ndi plan yoyipisisa zedi. Anakakumana ndi makhazini ake awiri omwe ndi ana ankolo ake aiyeyu. Poona kuti nawo anali ni maudani ndi mayi yake a Kajal, nkukawauza kuti mavuto anu ndi mavuto anganso, mdani wanu ndi mdani wanganso, ndipo mavuto omwe muli nawo ndi mayi yanga ndi kuthandizani tikonze mayi yanga ndi brother wanga. Eti makhazeniwa anavomereza kuteno chifukwa choti nawonso anali ni mavuto awo. Mavuto ake anali ota agogo ake a Kajal ndi makhazeni awiriwa asanamwalire mu chaka cha 2020 anatenga malo ochuluka nkuwapereka kwa mwana wawo wamkazi yekha basi yemwe ndi mayi yake a Kajal. Izi zinakwiyisa ankolo ake a Kajal ndipo anayesa kusuma izi ndi izi, koma zinakanika mpaka anafika pomwalira. Sono anawo ankaona kuti mayi yake a Kajal akazamwalira iwo azapezano malo. Choncho anavomereza kupanga upandu kupatula khazeni mmoziyo. Anati iye sakapezekako koma ndiyemwe ali ndi plani ya maphedwe a anthuwo. Ndiye kummawa kwa tsiku la upandu lija, munthu yemwe analowa nyumba ataziphimba uja anali khazeni wake wa Kajal yemwe dzina lake ndi Krish. Pa nthawi nkuti Kajal anali ali nyumba momo
atazimisa kamera ija anapeza mayi yake Kajala akusewelesa foni pompo anawamenya ndi chitsulo cholimba mmutu kangapo nkufera pomwepo. Rahul nkuti anali ali kuchipinda komwe amatuluka naye nkuzagogodelwanso mmutu ndipo akulimbana nkumene anatenga chingwe cha laptop nkumukwizinga nacho pa khosi. Kajala nkuzamalizisa kugogoda ndi chitsulo brother wakeyo mmutu. Atateno Krish ananyamula Tina ndi Tina ali tabwino kwa iyeyo nkutuluka. After naye Kajala anatulukanso atatenga foni ya mayi yake masana around chamma 3 nkuzitumizira text ija yoti ugule juice ukamabwera. Umo ndi mmene zinakhalira ndipo apolisi ankafufuza za nkhani iyi anali very sharp. Onse atatu kuponyedwa kundende kwa zaka zochuluka kuchokera Kajala, cousin wake Krish ndi cousin wake wina uja yemwe ankagwira ntchito ku shadow ku background kumangoperekera mipira kumeneko osayiwala kupanga follow Dean Studios komanso kupanga share nkhani